KWA, Kuki Women's Association makaina a nam mite dinga sum le pai neocha cha tukhomna. Tujan Haflong Khongsai khoa nei e, langa tolom dolna kho hi. Thanom tah lam ahile. Ana um ve. Khosung miten jong thil jangkai eina gonpeh tunge a, la khetsah le aman jong khosunga jong announce eina bolpeh uve ti thu jong kihe in, ama chunga jong kakipa un. Chubana khosung mite jong kagel khel namen, nampi ingailu uvin, ikhohsah un. Chujeh chun hetlou kah in sum ijatpi 20,000 val lampi chu iga sepdoh jeh uvin kipa um khosa behseh in tunia, hichelai mun eina gontohpeh u le aga chat lou a gollhang ho hin, chule loi le gol chengse hung ho hin, nangho chung jouse a kipanau kaga phong un, nampi dinga itohkhom nau chu ahi jeng in ti hi ga het uva, chubana, lamse ama hin, jon ho jong, town ho jong, eihin neipeh un tin, chubana keiho hung kalsong ho jong kahung kimaichop thu uva, kahung jeng u hin, gelsang in keiho jong katam un, mi kaum lou diu ham kati uva ahile, keiho jong ijatpi kahung kalson jeh u, nangho chung jouse a kakipa in ahi, hichan chu kaga sei thei lang. Jona town ho, eihin manpeh lhah phante. Khaiye, kanam mite ho hung uvin, lhepon bangchan kithokhom tau hite, pal bangin nangkhom tau hite, imelma sutlai khom bang doukhom taite. Igam hilou ham, ibolnau gam hi, iding kholjin khopem banga. Miten thingthet sanol bang eibol u, ilai dip damlou heimo kanam mite. Miten thingthet sanol bang eibol hi, nalai dip damlou heimo kanam mite. Solam lhumlam a um kanam mite, koima kikhen thei ding i um pouve. Situi bangchan kigom taute tuni hin, igam in amhu tau hite. Igam hilou ham, ibolnau gam hi, iding kholjin khopem banga. Miten thingthet sanol bang eibol u, ilai dip damlou heimo kanam mite. Miten thingthet sanol bang